Hanmaktada Iramdam Sanaleva Kanglipa, Manipur Ladiba, Meeteilol Munungsi Kunima, Ankam Prameshona, Ikai Kumnaba Uchari. Nashi, Nenagada channel Asigimami, Manipur, Languages, Feature Signer Kojai. Channel Asidangasi Sanduk Sagadaba, Si Meeteilol Waaheithangnau. Hanagi Makatarpani, Adai Matang, Hajarake, page 74, Meeteilol Waaheithangnau. Ward 303, Ward Jahunga, Ahum Subada, Kali, Thoktak Bhav continue. Kanduna Labor, continuous crossing. Ward 304, Subada, Kalanimu, Mingta noun. Kalanamak, Hindi Loldagi, Oirapan. Sabat Hannaba, Amuba, Asimba Makal Ama, a kind of black salt, preferred food used for digestion of salted food. Ward 305, Wahai Chahunga, Mangasubada, Kalen, Mingta noun. Miteigi Thabalongi Anisuba Thagi Maming. The name of the second month of Mitei calendar. Ward 306 the ward Sahung Taruk Subada Kalen Suti Minta noun. Kalen Thagi Matamda Thabak Lepa Summer Vacation. Ward 307 Commander Oinam Mingta noun. Manipur gi Apunba Saktam Kananaba Honaba Mitaini. Sigmai Awang Lekai Dagini Mirai Baktagi Landarakpa Mayum Makai Thaduktuna Michen Oina Lakpa Manipur Thugaiduna Tonganba Laingak Lon Linkhatnaba Hotnaba Drak Saba Kuki Haibidi Mi Kanglup Ama Kuki Singdagi Manipur Kananaba Honabada Sokiba Mariba Ningba Athobani Miraiba Masa Kuki Singna Tunganba Lenga May 3, 2003 Haibidi Megitang Hum 2023 Dagi Alaki a brave patriot Mitai injured person for trying to save the integrity of Manipur from external aggressors, narco-terrorists, Kuki militants coming in Manipur as refugees to form a separate administration demanded from May 3, 2023. Matang asida ngasigi oinadi Manipur language features channel asina sanduk jaba Meeteilol Waaheithangnau sanduk jaba loijare channel asibu hanba yengbo orgadi like share amadi subscribe tawbiramu lamdam asida makeup mirau khona thalaba Kuki singna landarakpa external aggressors Kuki militants singna landarakpa lamdam asida Meetei sing makeup mirau khultarpa atopa jati kaya su Namasida Yalomi or Kayasu make up miracle tarpum maramna action aggressors Kuki militants sing Asina Harpiraba Sohalaba missing a say. Matang Loina Senel Sida Hapsere Kigani, Awanapa Yorgaso Habirau, Matangi Ablato Matam the Senduk Sage, Matangi Ablato Matamda, I Koipuna Amu Unaminasi.